Banani mu nyuma haheze nka dejo camvuga ati eske uyu mwanya sinoja kuraba Banani ariko ndi muhira ndi hafi yo muhira ngende kumuraba ndamubaze impamvu bijya bintu vyabaye ndanamubaze n'ukuntu yanavyutse n'ukuntu ameze ubu kuko hagira urukundo ni rubi niko Banani yacambwira ati ahubwo ubu rero nzomukorera n'ikibi ubu duhuye nzoca ndamwinjiza mu igeto ivyo nuko yabivuze muri sansi y'abatipe biki gihe mu bisanzwe atambaka azamufata niyo siguro umva ni sivyo narabibonye ko ari byo hari zo mayinga azamufata ku nguvu siko bashobora kuza atari umwe jewe nanje kubera ko vyaciye kuri TV wanje sinze ndabigwigwe mwe mu mporero cyanda shororonga n'amaguru yanje abiri ndagenda kwa Fafa ko n'umugenzi wanje ndagenda ndamuburira agize ikintu kuko byose vyabereye kuri TV nibindi nabigiriye kuri TV niyo mpamvu wavuye ku telefone ati ndi umugenzi ndako ndi umusheri wa Fafa yego ndi n'umugabo wiwe mu bisanzwe ati urashaka kuza tukayaga niyo mpamvu naciye nza ushobora ati ndanagusaba ati turashaka kubishira kuri TV ibintu byose mu bisanzwe bize gusobanuka cyane gose nubundi kuri TV ya Nick Drip Show yego ntibizoze kunkwega jewe ibintu byose biri hehe je ku murongo bije ku murongo nawe nyene nimba bishobotse kujya nabibonye ibiganiro yakoze byose nawe abone nanje ko nashavuye kandi ibyo yakoze byose byanshikiriye nabibonye Coucou les amis, ça va? Mon ami Neza so ni Link Arlene Alou comme d'habitude mission série kwa minye msumeno maso yinyana. So guys, ni kuri Nick Drip Show TV. Welcome mubandanye mudukurikirana ku biganiro byacu. Twongera duha kaze umushitsi w'ino munsi adasanzwe ya telefonye arambwira yuko amfitiye bishaje byo kumbwira. Ntiyambwiye byose yanshiriye ku mayangi. So yambwiye yuko ari umusheri wa Fafa. Fafa rero antuka ni wa wundi twakorana cagihe asuka kamazi Banani. Murazi vyabaye. Murazi yuko Banani yagiye kudraga Fafa. Fafa amufata nabi. Banani yongera ambwira yuko azomugira iki azomufata ku nguvu Fafa. Ariko gushikisa Fafa nawe akavuga ngo sindi migani yaciye ku migani ndi zero ariko sindi migani yaciye ku kijya gihe ariko reka tumuhe ikaze abanze yidondora ni sawa ni sawa meze neza meze neza cyane meze fresh yego nitwa Benten abaho batanzi ariko je nanisanzwe ndabakurikirana saka micro nanisanzwe ndabakurikirana bivaye na ngene nkoresha réseaux sociaux naragiye kuri Facebook ku ma réseaux sociaux yose bivaye n'ingene sanzwe nkoresha phone narabonye ibiganiro mwakoze ariko j'étais surpris kubera ibintu byose nabonye hari ikintu natangaye bivanye n'ibiganiro mwakoze ndatangara cyane gushika nuno munsi niyo mpamvu navuze ati reka ndabarondere nabibabaze ko watangajwe n'iki natangajwe n'ibiganiro biri nyuma mwakoze bivuga umugore wanje hari umuntu yamurondeye aramurondera gushika naho ibintu bigera kure naratangaye cyane nico gituma navuze ati no munsi umugore wawe umugore wanje Fafa n'umugore wawe ntabwo ari umugore wanje comme tel but is my future wife. Abo? Yego. Okay. Gituma navuze ati uno munsi ntegerezwa kabisa abana kwishikira ndakurondere umbwire neza idonido y'intango nyene ibintu byose byatanguye nk'umuco wa byose kuko nazingaho umutwe washushe je sindiko sinibaza nico nokora sinumva nico nokora muri uno mwanya umuntu ari mu kuba umugore wanje wo mu nzu bwite
dote turi mu kuyigira hasigaye iminsi mikeya mugabo ndiko ndabona ibintu ma réseaux sociaux sintahure na kimwe c'est quoi ça ahubwo wari ukwiye kumbwira ukangira ku muriri byose ingene byatanguye gushika kuri uno mwanya uretse ndakubwira ikintu kimwe sivyo yego kandi ugabanyisha avuga to yituyage sivyo yego ndakumva cyane so jewe narahamagawe nkuko byatanguye yego Banon yarantelefone sinzi ko wabonye ujya mu tipi twakoranye ikiganiro yego yarantelefone arambwira ko hari umukobwa yakunze Fafa nayo ndamutse yaramaze guca kuri TV iwanje yari Caroline Alo atari Nick Drip Show TV ariko ubu yaciye kuri Nick Drip Show Banon amaze kuntelefona arambwira yuko hari umukobwa yakunze arambwira yuko tuzoja iwabo ivyo turabipanga yego tumaze kuja iwabo umukobwa ari wo mugore wawe ari we Fafa yarafashe nabi Banon aramusuka kamazi ngira ivyo byose urabibonye cyose nabikurikiranye ikiganiro umuntu utakuyundi amaze kumusuka kamazi atwirukangatsa ko nimbwa twese twarirutse si jeje nyene si Banon wenyene yirutse naje ubwanje narirutse yego kuko nta muntu adatinya imbwa ivyo ati hwe Banon mu nyuma haheze nka dejo camvuga ati eske uyu mwanya sinoja kuraba Banon ariko ndi muhira ndi hafi yo muhira ngende kumuraba ndamubaze impamvu bijya bintu vyabaye ndanamubaze n'ukuntu yanavyutse n'ukuntu ameze ubu kuko hagira urukundo ni rubi niko Banon yacambwira ati ahubwo ubu rero nzomukorera n'ikibi ubu duhuye nzoca ndamwinjiza mu igeto ivyo nuko yabivuze muri sansi y'abatipe biki gihe mu bisanzwe atambaka azamufata niyo siguro umva ni sivyo narabibonye ko ari byo hari zo mayinga azamufata ku nguvu siko bashobora kuza atari umwe jewe nanje kubera ko byaciye kuri TV wanje sinze ndabigwigwe mwe mu mporero cyanda shororonga n'amaguru yanje abiri ndagenda kwa Fafa ko n'umugenzi wanje ndagenda ndamuburira agize ikintu kuko byose byabereye kuri TV nibindi nabigiriye kuri TV niyo mpamvu wavuye ku telefone ati ndi umugenzi ndako ndumusheri wa Fafa yego ndi n'umugabo wiwe mu bisanzwe ati urashaka kuza tukayaga niyo mpamvu naciye nza ushobora ati ndanagusaba ati turashaka kubishira kuri TV ibintu byose mu bisanzwe bize gusobanuka cyane gose nubundi kuri TV ya Nick Drip Show yego ntibizoze kunkwega jewe ibintu byose biri hehe je ku murongo bije ku murongo nawe nyene nimba bishobotse kujya nabibonye ibiganiro yakoze byose nawe abone nanje ko nashavuye kandi ibyo yakoze byose byanshikiriye nabibonye jewe nta kuntu umuntu yo kuyadukiza none eske abahungu bo babaye gute iriga bifo ko kuvuga ngo ugiye kuraba umuntu ngo wamukunze fo kutohoza amakuru yiwe eske afise musheri eske iziwe bimeze gute we yagiye kumutongoza gusa kandi umukobwa yamwanse kubera ko ari kaboera ata amafaranga afise birumvikana parce que nta kuntu abahungu bubu nta kintu bashaka gukora n'abantu birirwa mu marigara n'abantu bata n'abantu bunga jewe ndakora niyo mpamvu mukanyira Fafa kora wakuye amaboko mu mpuzu zandu nta mukobwa biba yaritawe muri no myaka tugezemwo yo kwemera umuhungu yirirwa mu marigara umuhungu ataco yimariye umuhungu yirirwa yambaye ibutura ivyo bigenda guvyoga sinumva ari umukobwa yitahuye umva kumukunda cane Fafa ariko naho biruko dusangize kumbure si Banon wenyene yo bari karakurikira Fafa n'abari nyuma bose ubabwira ati je na Fafa twahuye gutya eske wowe wahuye gute na Fafa premièrement je no babwira guhura na Fafa ntivyari ibintu novuga ngo ni ibintu byatari Fafa je twahuriye mu ishure turahurira mu ishure nkuko ishure rihuza abantu université muri université abona muri université umuntu abakuze abantu karirondeza twarahuye muri université turiga hama nyuma yo guheza université nagize amahirwe cyo ndaronka akazi
nkiheza nyene ishure nyene nacengera amahirwe ndaronka akazi kameze neza ndiyungunganya muri ibi na biriya gushika n'ubu byabaye novuga ati umugisha ibintu mu buzima bwagiye buravansa petit à petit ibintu mpagaze neza meze neza ubu kurategura mariage novuga ati no mu minsi mike ya nani turagira predot hama mu nyuma na mariage izociba namwe muzobibona ntacyo zizobahisha nurazi ko musanzwe muri abagenzi musanzwe mutuzi muri quartier none ndakubaze kite gihe twaza turakorana ama content kuri Link Arlene Aro niwe ya telefone agusaba uruhusha ati ngiye gukorana na Link Arlene Aro yari jewe nyene nta wundi yo ne usaba uruhusha ahubwo jewe nico gituma ivyo bintu ruje ntavyo narinzi narinzi ko bahebaye surprise gushika uno mwanya sinumva n'ingene n'umugore wanje wo mushira kuri rezo sociaux ahubwo jewe abahungu I'm so sorry Delinka sinumva ahubwo nukuraba nabijya biganiro uzoca bikura ko kwere kuko no uretse impamvu bijye ntavyo nokura koko ni iki kiganiro nzobandanya ndabishirako kuko naho hoba mariage nzovuga ati fafa birangiye arongowe na naka yego sivyo basi betemwanyaje basi n'abantu of course n'abantu babone yuko umuntu atari muri joke umuntu aba ari serious kuko nubundi byo n'icigwa n'abandi bahungu kuko ejo canke higeye bakura amaboko mu mpuzu bakora foko uri umuhungu ugira ivyiyumviro birashe ivyiyumviro bigutwara kwiterambere kugira uzuronke nawo umukobwa agutahura ariko ivyo zose ndabitahura ariko ndashaka kubaza ikintu kimwe umuti agatsipe nka kajya sivyo karinze kivorota kuza kudiragira umugore c'est vrai wari kuba uri ku kazi sivyo yego ariko ndashaka kumenya ukibona kijya kiganiro wewe wifashe gute kuko naka wewe wize university warize abashuri menshi cyane gose aya gahungu wantuka kize imanite gusa ahubwo nawe nyene sinibaza kumuponda ariko ujya muhungu wantuka yize imanite nta ubizi ko yahejeje nawe nyene sinibaza yuko nyene nakabonye gusa ngira kahereje muri primaire gusa kweri ariko ikintu kimwe je nshaka kubanza ujya mwanya ukibona ijya video bijya biganiro wifashe gute ico no kubwira kime cyonyene narababaye ikintu ko deja urinze ushika ku mugore w'iwanje vraiment twakundanye haize imyaka n'imyaka n'imiryango tuza twara presence mu miryango twese baratutse nubwo ukace urabaga ahungu ka Delinka kama dread je hubwo narababaye ndanatangara cyane ndavuga ati abahungu ubu barubahuka eske none no mukuduraga ntibaraba n'umukobwa banza kuduraga banza urabe ko n'umuntu abari no kuri level yiwawe hapana kurawubonye wese ngo uri kuramuduraga no koresha intelligence hubwo abahungu ubu nico gituma navuga ati bana sinzi ngene babaye bose sinzi ko basigaye bafise n'ubwenge ko batraga umukobwa ivyo ndavyumva kandi cyane sivyo eske wewe uwaguhuza na Banon wombwira iki Banon uduhuje muri uno mwanya nk'ubu ndacashavuye ndacafise ishavu numva nduhavya bigenda nabi urumva byo hava usanga bigenza ukundi kuntu bitari navyiza nyene imbere y'abantu kuko yarandengeye yanyinjiriye mu rugo rw'iwanje ndiko ndubaka none wumva uwo muntu vraiment two vyogenda neza ari nkaho umuntu aza kubomora inzu atatanguye inzu wewe je narubatse umushinge ndiko ndaduza nka fondation narayihejeje ndiko ndaduza amamire ndiko ndubaka mugo umuntu akashaza bomora ivyatazi nyene vyatanguye kubakwa nkona yuko ibintu ndabyumva kandi cyane ariko je ndashaka kukubwira ikintu kimwe yego nk'impanuro ntuzushwane gikuru gushwana yego abuze wigenze gahoro nk'umwana y'ishuri nk'umwana yaciye ku ntebe y'ishuri yego uzumwirutishe wewe c'est vrai nari kukubwira jewe nari gushaka nkakubwira ati uzoga kubite uzoga honde nta dero gafise ntaki nkakubwira ibintu byinshi
ariko ivyo je havye no guhanura yego na jewe ubwanje naciye ku ntebe y'ishuri iyo bien sûr que en tant que umuntu w'umu intellectuel sinokora ibintu nk'ivyo nyene biri bizarre kuko boce babona nko kumengo turanganye murabavaye mwese twese no ya faut qu'on nerekana la différence y'umu illettré n'umuntu w'umu intellectuel ya of course ikintu je nshaka kusaba no kukubwira wiyubare kuko nimba azorabika ikiganiro atakugiriye n'abazogirira n'abifafa kuko ujya muhungu nabonye umenga afite urukundo rw'ibisazi ariko gusa ata eske wewe iyo mariage uri kuyitegura vuba bwango kumenga ujya muhungu afite imigambi kujya mukobwa wawe mibi ashobora no kumutera inda akamufata uko ku nguvu byata akamufata ku nguvu hama akamutera inda eske ku rukundo ufitiye fafa naho iyo bafise iyo nda uwo mutwara allo ndakubwiza kuri ikintu kimwe ya muhungu ivyo yokora byose ndabizi niyo ntabwo ari karanci intege je byo ndiko ndategura biri ku murongo nababwiye avant ko vuba predot iraba hama mu misi mike aho nyene zoje tugira dote and then mariage kurikira sinaca simbisha ibintu ngo nikubera ngo ngagahungu nkakarya ngo niko kariko kontesha kanteshe intumbero imigambi yanje mfise mugabo wibuke yuko ari umuhungu nawe umuhungu umenga arasatira umuhungu wa Madrid n'umuhungu umengo ni voyou mwisite ariko namwe wicunge namwe mwarabonye ivyabaye avo ya narabibonye wabonye ingene fafa yamugize imbere yanyu kijya n'ikintu honyene na je basi naho biruko naho ubwo ati ngo abahungu kaguhaye umutima wo kurema karamu umutima wo kurema urabona yuko umukobwa gufise ko umutwe umutima kwa ndabizi neza twese tubizinanyemo aho ibi naho mwarabibonye n'abandi barabibonye yamusutse ko amazi mubibona imbere ya kamera nimbwa ahubwo yatiruka ngo ayisige yari gombe na jewe yagira itwese mwese yatarahuko ariko nico gituma rero ndababwira yuko jewe ntabwo bamfise kuri urya muhungu kuko twese turabahungu ariko je ndabizi ikibanza ciwanje ndagifise kuri fafa kandi ciza cyane kuko n'imiryango irabizi iramaze kuyaga katari gaki wabo baranzi mbega fafa naje baranzi wa nka hamwe bibaye agatwara inda utaramutwara ntaco iyo predote yarabaye muga kaca atwara nk'inda wowe byitwaramo gute urukundo n'urukundo kandi urabizi ntaco novuga tuko atari limite rufise kandi urukundo nanje dukundana na fafa nibaza yuko umuntu supporta ama byose ibintu byiwe byose nimba umuntu umukunda usiporta byose ariko ndamwizeye fafa yuko atatonshira down kuri ico kintu cerekeye uko ngo yo bomutera inda canke byogenda ukundi no bashaka kumufata ku nguvu nkuko yabivuze kumufata ku nguvu abahungu ni babishe ndamwizeye abahungu n'abana babi oya nivyaramuka bibaye naho ahubwo ndakuburire mubwira zaraguma mu nzu azaricunga oya ivyo na deke nabonye bijya biganiro vyose narabibonye narabikurikiraniye hafi umuntu utakuyonda kiganiro cyose naramubwiye ingene yo kwikomporta muri ibi bintu kuko ni bihe bitoroshe umuntu nk'ujya arinza gusatira akanavuga yuko imbere ya kamera ngo azogutwara mu mageto ibintu nkabijya ni menace naramubwiye ingene yavuze ko nyene urumva navyibuka iryo ni iterabwoba ariko aramugirako nanje navuze ati no kugira mukunde kugira agire none ukunda umuntu ku nguvu ntibikunda naramubwiye ati ikomporte neza kugira wari usanzwe wikomporta utayakiri kare wigenze neza kandi namubwira ko toujours n'uburi hafi yiwe ngo umurinde ariko Imana yonyene izomurinda ndabizi kandi ndabizi ibintu bizogenda bien sana kandi nujya muhungu azogaruka ndazi mu nyuma asabi n'ikigongo avuga ati bro nk'aba brothers narangerageje kudekona mugabo ndabasabye ikigongo urasanzwe umuzi ariko ryo muhungu umuhungu wo munga muri quartier tu arabaza muri quartier arabantu benshi
nahora ndamwumva bamuvuga naramubonye no kuri réseaux sociaux naciye ndamwibuka yuko twara atari ryambera guciye mu mazi twara duhura uko bana ni gamana isi nico mugo urabona yuko abahungu bo muri no minsi bari kwatsi ndakubwira ikintu kimwe ngo no basaba ko hagati ni wewe na Fafa mwo kucunga ndabibasavye cyane gose wewe na Fafa mwicunga narabibonye kuko aho kandi cyane ni ibintu ebana byo gufatira umwanya tukanabisengera ibintu sinenzi ko bizogera inariko uko nabonye yuko ari ibintu aho bigeze sinenzi ko bizogera ino bizana induru bizana iki bizane abahungu ba muri no minsi iyo nza kumenya kare ibi bintu navyo naye kujamo ariko kubera ko niko kazi ahubwo ariko kandi ntegerezwa nanje kuzobirangiza ahubwo nanje byarandyoheye kuko mwashiriye ibintu kumugaragara yari no kugenda mu mpisho bikazoba mu mpisho akazomufata ku nguvu ndavyumve makuru nk'inyene nabibwiga n'abantu muga nk'ubu kwera ibuye bavuga mu ibuye ruserutse ntigicisuka muga nk'ubu kubera byose byagiye kumugaragara byose ndabizi nuko bisengera hama tubikorere ivyankenerwa mugabo ndabizi ko atangorane nimwe vraiment bizotera okay reka tuvyizere nuko uvyizera cyane uko dusanzwe tunasenga twebwe turabantu twemera Imana naho ibindi bintu by'ibintazi byo kuzana amatera bwoba vyiki ivyo byo ntaco bizotugira bon reka tuvyizere merci beaucoup kubona unavyitwayemo neza cyane kuko si ibintu vyari binasanzwe ku muntu yashobora gutahura yuko abasazi babaho sivyo canke abayiretre babaho si umuntu wese yovyihanganira merci beaucoup n'ubundi sanzwe mfite umutima wo kwihangana nico gituma sanzwe umugabo nakurondeye kugira nibi bijya byose yakoze nawe nyene azabibone yuko ibintu yakoze ari amakosa bimwicigwa nawe nyene azotanga icigwa ku bandi niba vyukuri uzotwara Fafa azobaronsa umugabo cyane gose atahura premier nivyo n'ubundi atahura cyane uze wamuko nico no gusaba conyene yako Fafa no mugenzi urabizi cyane gose merci beaucoup namwe ndabashimiye cyane n'undi munsi nihagira ikintu kigizene muzongya karaje nta kibazo bizogenda neza n'ikibazo from ndahari so guys yarinika Arlene Alou comme d'habitude de mission série gwamenye musumeno maso y'inyana mudukurikiranira kuri Nick Drip Show TV merci beaucoup so ciao ciao